Puliano hambai Mario sini keplasya kaitor ketang kaitor no bosing no zora kaham rioi sengtini oro pal ke kuthumui boni kok thai kok no srungui sing pholao tonnani doknani sep kaham manka sing phunukjak mani bijap no srunglai tonglayo sanai phiringnai beba kaitorse boni phola katharse bose master sing oro kebuya kusupanoya boni mung simino lobjak thun tei singsa sang thun sung thanglayo tamno tui khna laikya phari abono tui kihisa khuk tanglayano phunukjak mani duini atni simi sumurnani mothano samani kok sumurnani mothani suarino hai hnu sihordi thui kathang ongpinai a borok a kokno sawo bo ongkha ya phang busuk ningtek to manmano ang sawi mano ning kurei haifano soino ning ganangse judai yawoino sing judai henei hinai rokno nono hamya samano ang sawi mano borok ongkha soitani borok ning satokjakna nai tongmano takridi khunadi soitan norokno hamjokna bagui norni bere baksano alongo khiklayano noro nokha salsi jora tuise tekto manano thipano thuitung ningano poito khlai tongdi hagiang mono langmani motogri nai khunju tongkeba pola motharokno samano khunadi keplayong nero borok tewaisa thuinyani yakni yoknai sing sumunna mothano tui thangnayo khna laikya o mothano kaitor mungsa hamya samani kri tamni hinwa motha belai ke kubuyo krakhe basawi tekto manjak jora phano thuinyani jora phano kristano yakarliya poitono yakarliya abon bagino o mothano Prabhu Jisu Kristo kha basaru thepano thuitung poito khlaimano yak takar dehine tiniwo a sumurna mothani borok khaino singbo krakhe basawi tongna nangnai thepano thuitung sing poito krakhe basawi tongna nangnai phia ba sing omai jagao paisok paikya sing belai kheno norom Christian theinani abo thuise tongdikho satok jakmani abo thuise tongdikho sing sak baithangni sumsok baino sak ni samung ningmung baino kihisa suak baino kihisa ningmung baino kihisa kok sama baino sing haksali tong satok jana nangya sing abo thajak mani phai sokpanyan se nangya sing abo phai sini sakangno poitono yakari payo abon bagino sing sak amjogoi nanya nangkha kaitini kok bai sui nanya nangkha sing bojagao basajak poito krakhe basawai tong nangsuknai sumurna mothani borrokhai kaitoro mothano belai ke hamjago o mothano takiridi khakra ke tongdi thipano thuitung yakta kardi hini utsaho siriwo khajani takhukte bukjong sing phunukjakmani bijapno srunglai tonglayo o phunukjakmani bijap abo paithakni salno phunugo paithakni salo tamongna thangui tong kaitor boni poito khlainirokno huitoni liya sing bebak saimantung hnoi kaitor singno kha basariwo tamni hinba bebak tekto soimani yagulobo sini tebo kaham sokat khatijak tongo abono sana bagui kathar elambak obono sijago phari sing tiniwo Pergam mothao thanglayano khuk tangano Jisu Kristo o mothano tamosa phari sing naireno Pergam mothani suarino haihni sihordi babaini ni sengku buktijak aborok okokno sawo ning borotong ang sawi mano soitani asuk thayung tongmani arono ning tongo ningani mung romui tongo soitan tongthani ani bagui soi sakyong nai entipa buthajak prubo ning ano poito khlaiya ongya sungoronogo Pergam mothano Jisu Kristo tamosa babaini ni sengku buktijak ni sawo kaitini kokbai kebopan yoglak borotong ya kaitor bebak saimano kaitor boni kokbaino bebak no amjogi nai abon bagai ningang tini sojak tona nango kaitini kok yang babaini ni sengkubo kaham hamyano sakangna bagai sabo soya sakangna bagai tiar oro singlugo kaitor sing borotong bebak saimano sing soitena asuk thaimo tong hni bo kaham keno saimano sing poito kara khetong mano soi tong mano belok jakpano themlok jakpano sing soi tong mani abono sini Prabhu kaham keno saimano aboni bagai soitani singhasono tongai phano entipa hni khorosa poito khlane sakki kaham rioi theinya jorao phano poito yakai rioi tongmano Jisu Kristo hamjagai o kokno sawo poito yakaira hni singbo entipa hai poito yakaira ongnanai jekono muhurto phano theinya jora phano sing Jisu krakhe basawi tonga nangnai
sing tolao khok tangai thangke nugo haipano ang nono kisa hinna tongo ni naroni baksa balam phurugma tui tongnai tongo a balam Israel rokno takjak matani thani barok mano sarioi buitala ongrioi somjoko khiklai de hinai balakno phirungo abo haino noroni bisingo bo Nikolai chong phurungma tui tongnai tongo abo baino somjok yakardi onyake ang daktino phai ani bukhuna khorma sengbai a borok bai soba nang phainai oro singnugo Pergam mothani kahamni সাথে হামিয়া bo tongo o hamya tamo hamale false teaching motha bising haphaikya tatal phurungmung sakni musungtui borokni bahan buthuni musungtui motha bising haphaikya atatal phurungmung tui tongkhangke dakti no kobonai sengko bukbai soba nang phainai hinai Prabhu Jisu Kristo sao sing kaitorbai soba nangai paigla kaitorbai sing pase paigla kaitorongkha phan ganang sorbo shoktiman All Jisuno paino hane Jisuno poito klanyaro no butana hane okromani phiaba singnugo Damascaso bo khiklai jakha Jisu Kristo saka panjono ustarinale belaino kutu kaitor binding pare paino hane polno sawai khiklai rikha kaitorongka phan ganang bo baike bo soba nangai manja awon bagai bo belai kirima singse kaitor bai soba nangnai abo kaitoni kenari hinisi sijago kaitoni kenari boni bas ngau pasai tongi mangla aboni bagino sing jora tosoni khaki philna nangnai sing bojaga pasai tong tatal phurung mungode habui tong sing saimana nangnai aboni bagino sing hoske tongna nangnai kaitor sing bai soba nangi sini sakang sing kubuyo krakhe basai tongnani bagai tatal phurung mungni yakni katioi tongnani bagai kubui kaitini kogo basai tongna nangnai krakhe tongna nangnai paithani sal phai tongo belai kirima singsa sing sojake basai tongya hangkake sing dakrino lama koroi thangano Jisu Kristo motharok no sao norok husongdi bo boni abukuni kok bai a babani ni seng kobuk bai soba nang phainai obo belai khano kirima singsa obo phaisini sakang kaitur singno husongani phiringo sing khaki philnani bagai kaitur singno jorri tongo khonju tongkheba phola motharok no samano khnadi keplai yongnai no ang khatioi tonmani manna no rinai ang borok jotono holong kupur bothaisa thaisari nai aro mungkotal sijak tongo abono manai borok simise sawi mano te khorok japano manya Pergam mothani background no sing kisa naileno Pergamos aboni kok mangke dawan who married khoroksa abo kaijakjak sabo bai kaijakjak ngake sangsar bai kaijakjak obo mothani bagai kaham kogya mothongka buri sikla kathar haise abo Jisu Kristo bai kaina bagai kok singi paijak tabuk sing kathar ke kubuike boni saino nasingi tongthai kailabarni o salno sing nasingi tongthai abongkha sini bagai repsar o sal phayasa sing kebaibo kaijak thai kri kebaibo gadal thai kri awni kok mangongkha ang mungsano phano Jisuni slai kusugo tonia Jisuni slai ang mungsa maneo phano borogo phano ang kha beraya o kokno sana thangmase phiaba Pergamus a mothani borok sangsar baise kaijaki paisiwo sangsarni tomung samung tise tonglaisiwo kaitono khusi khlaina ya phiaba sangsarno khusi khlainani borokno khusi khlainani mangse phai sok paisiwo political leader phai hapaikya sakni musungtui sakni tongthoktui mothano tuidinoni bagai sengsaka obo Pergam mothani borokno sao omhaino ninani bisingo bo kabang ma Pergam mothao tongnai tomung tongoi tongo ang puilawo saka o satta mothangkha sing poito khlai tongnai motharokni bagai ratoi naijaknai sing kubuyode basai tong na tatalo kubui kaitini kokthayode basajak na sakni musungtiyo basajak abo bebak no naijaknai ratajaknai se phadi sing kaham ke khanangai ganao thangai o kaitini kokno bujilayano singoro khursatai tongo Emperor Constantine ni simi 312 tei 606 edi jorao je motharok tongo a motharokno a Pergamos mothani sobabo solo o mothani tomung ngo belaikhano soljak a jorani motharok abon bagai haipano a Pergamos tongnai mothani sobab nini ani arobo tabukbo tongo tei tabukni jorani mothano bo sawo abon bai paithago khunju tongkheba hini bar bar samani obo pithibini joto mothano cover khlayo pulian simi tabuk jora tei tabukni simi repsar jora mothano cover khlainai abon bagai sing khub sajake
kaitini kokno sana musung ma baikhe sing kaitini kokno siring layano khana layano Pergamus motha abo 55 to 60 mile kasalo sumurda motha bai abo turkini north phasingo tongo tabok aboni bomung ke Gana hanoi bumung sini jago Alexander thimani yagulo boni ha kaibri ongoi kagai thangka kaisake Seleucia hinke belai khano karak te aboni capital hinke Pergamos te a Pergamuso politically belai khano active te strong hini sawo motharago political hapai mani karak ongoi hapai mani abo tabuni motharago botongo pulyani simino abo sijagi phai mani tongo te a Pergamos abo center of education bo hinjago aro library belai ke kotorma tongo second largest library kotor o sangsarni puilaw hinke Alexandria a library o je bufangni bukur baikhe bijab seitoni o a bufangni bumung ongkha papyrus ni simino paper word phayo singtinu je paper word use khlaimani abo papyrus ni simi se phayo hinke phari sing naile no a Pergamos te itamotong ojorao spiritually follow belai khano active ni sao ojorao Roman rajarokni mondir bo aro ma tongo te aro satrai sogui ma khulumya hingkake bothrajaknai te sobo kaplai onglai muitu khlaina bagui aro kaisa great altar Zeus snapjak tongo aro kaisa singhason kotorma botongo aro 24 gonta no hor sal khulumlai ma tonglayo te aro tongo Asclepius ni temple Asclepius no aro worship ma khlailayo abongkha sibukni matai abono god of medicine bohino a Asclepius ni chinno doctor te hospital logo signugo te doctor ni pegison logo bo signugo a sibukni sinyo abo Asclepius matai ni sinyo se aro healing miracle bongo aro je sakhamya thangkangke imango boni shakti sibuglai thangkangke boni je sakhamya pano hamui thango o maikeno sing saimano je shaitan logo healing miracle khayo tabuni jorabo kbang mano tatal phurungnai rok healing miracle khlai tongo jisuni mungnai se healing miracle khlayo ba kabama borok datinyo lama koroi thangbayo ukule jisuni mungbanyo healing miracle khlayo bla hane piaba bible belai ke srai se ke sijak tongo te kaisa jisu tongo hane te kaisa jisuni mungbai se borok tini healing miracle khlai tongo tatal phurungnai tongo ang bebak no saya kisu tongo tabokbo jisuni gothar bo mungbai miracle ongo angbo jisuni mungbai miracle khlaikya angbo jisuni mungbai hamyano hamriwi mankha shaitan kolobjakno hamriwi mankha obo ani mungsapano kuri ani mungsapano phan kuri kaitoni simise abon bagai boni mung simino lobjak thun te singsa sangthun te aro Dianani Dionysus te Apolloni temple botongo singnugo spiritually a Pergamos belai khana active sing oro te kaisa ko khursajak thai tongo abongkha shaitani asuk thayung bahai ke aro shaitani asuk thayung phaisok paikha a laibo mano pharising kisa nailayano abo sengjago Babylon town ni simi a Babylon town ni kok Jeremiah 50 ni 43 sijak tongo Babylon the great chengjakha Genesis chapter 11 verses 1 ni simi phuro signugo let us make a name Babel ni bungni ortho ongkha sabul nabol ebakhe confusion arono Babylon the great chengjago arono simino puila dormobo sengjago a Babel nongkha puila city o sangsarni abono songsanai hinke Nimrod boni bupha hingke Kush a Babel abo Euphrates tuima gana bono songsajago sing saimano Nimrod ni bupha hingke Kush ongkha Noah ni sajla hamni aroni phaimani ham hinke sajla hamya Nimrod ni bumani bomong hingke Seramis according to history wasing abonugo boni grandfather ongkha ham ongkha tatal borok eba borok hamya bono bufani a saklangano kholobya bufano tebolasi phunuknai Nimrod ni bufa Kush thimaya gulo boni buma pregnant ongo bad relationship tomong hamya tongoi piababo borokno sanani jengkha bo sukna hani phan baise pregnant ongo hani bo sakno the queen of heaven sukna hani isiri hini sakno sanani jengkha arono puila dormo sengjago Nimrod ni bihikni bisingti
bo borokno sanan jengkha anaro secret power of heaven anaro sukna hani huija kok tongo abono norok saimana hingkake ani uklogo rikthadi ojoraono kwbangma borok boni uklogo rikthari group kaisa ongo a group trikhe borok bangte kaisa dormo ongo naidi sangsaro puila dormo sengjakmani Babylon house abo ceramisni yaktise sengjago bo tamo sengkha phadising naileno the sacrifice of blood thuini yapar mungbo sengkha tei a mondiro tongnai tomung hamya tongnani bagibo phuringkha a temple tongnai a mondiro tongnai borok sak phalui tongi mano sak tongthoktui sak musungtui tongi mano amahai group bo bosnamkha tei bo priest ni position bosnamkha abono pontiff hini bumung pharka tei bo kaisa secret group bosnamkha abongkha Carmel sonnyasin aro je tongnai borok kaijegya aro je habnai bote Egyptian ebake Babylonian tonglak bojuda ongnai omaikeno osangsaro dormo phai hapayo paithago Babylon the Great Babylon emperor sengjakha abo Nabukadnezar rajani bisingti sengjago the great city of Babylon abo Euphrates tuima ganao sing saimano Babylon emperor ni paithak raja hingke Belshazzar bo kaituno poito khlaya kaituno kiriya bo wansukjagya boni a emperor horsani horono paithangano honi bo wansugi bujislap manya suak ningui tongmani jorao Medo Persiani raja phai bepakno sokomori paimani sing nugo kathar elambago Medo Persiani poreo phaiuka Greek ni emperor a Greek ni leader hingke Alexander the Great Alexander the Great bo sungsano mesena bagi okhorka phiaba meseni manliya paithago bo thikya bo thimani yagulo boni ha kaibri ongui bagjagi thangmani sing nugo kaibri ni bisingo kaisa hingke belai kheno krak te kaitham hingke belai kheno phankri a krak ni bumungga ke Seleucia ni rajdhani ongkha Pergamus naidi Babylon hani simi bhaike Pergamuso borokni je dormo borni je srengmani abo bhaike tubujakha tamni hinba rajarok keplai ongmani sate aroni manirok aroni dormoroknobo tubuinai songsa phaikya Pergamuso o maikeno Pergamus soitani asuk thayung ongphayo Pergamni mothano samani kokno sing kutuke wansugui thanglayeno khuk tangphiwano phunukjakmani 2 ni 12 Pergamni mothani suarino haihini si hordi babaini sengko buktuijak aborok o kokno sabo aborok abongkha Jesu Kristo a babaini sengko buktamo pharising kathar elambago seri nailayeno sijak tongo Hebrew saini 12 kaitini ko gongkha kathang abongkha nangui tongo sini kaitini ko abo kuthiya abo kuthangse te abo nangui tongo magna thaya abo haino habo klai thangya babaini ni sengko bukni slai phano homo bukugo a kaitini ko babaini ni sengko bukni slaibo buk ni sawo homo bukhabai phola thancha hongthani Zorabai pesa thansong thani arono sakago omo borni bukhani musukma bai wansukmano se romo kaitini ko sini bisingo tamotong bepakno romnai huijak tongmani phunugiri jaknai bepakno khagiri jakbainai tatal tongmani bepakno sijak bainai obongkha kaitini ko obonono saranayo babaini sengku buktujak okokno sawo kaitini ko Jesu Kristo ni bukhungni a ko gongkha kaitini ko gongkha sini kaham hamyano phunuknai obongkha singno bisar khlainai te a kaitini ko te tamno phunukmale Revelation chapter 19 verse 50 no singtamno bini bukhungni sengkubo khungsa okhri phaijak abo baino bo to farokno mesennai kaitini ko baise bo odo farokno mesennai bo soni raidang bai borokno kok khanarenai angur sebjangnai hakoro angur sebi bo belai joli jaknai keplai sa kaitini bagai yagul sonai kaitini kok baise yagul sojak bainai ni sawo sing tebonugo phunuk jakmani 19 ni 21 a khorokni sengkragro a korai kasanani bukhukni okhormani a sengbai butharjak baikha toksa toktirok borni bahan okpungui sakha kaitini kok baino beba bisar khlaijaknai kaitini kok baino potali naijaknai sabo soya
kaitini kok ongkha babai ni sengkubu khai aboni kok mang nongkha kaitini kok babaisa borokno mothangnai te babaisa hangkangke bichar bo khlainai bus thumnai kaham bai hamyano sakaknai sabo kaham sabo hamya bepakno sijak bainai te ubui sabo te tatal sabo a kok baino sakakjak bainai bikubu rokno saiki binai kukurukno hangke narigiri nai abo kaitini kok baino bebak khlaijak bainai huijak tongmani bebakno phunukjak bainai mungsapano yoglak kaitini kok baino bebak sijak bainai chini bkhabo kaitini kok bai yorjago o kokno samase babaini sengkubuk okhorjaki mani abongkha belai kheno phan te powerful o kokno samanise sing Psalms 33:6 o sing nugo nokharok subraini kok bai snamjago bini hama baikhe bebak bini sengkrak rok kongo bisikse phan o kaitini kogo mungsakri khali tongmase phiaba kaitini kok baise bebak snamjago te kaitini a kok baino sengkrak rok senarok snamjago hanisao suari rok snamjago bisik phan a kaitini kogo bisik phan boni o kok thayo sing saimana nangnai kilina nangnai karon kaitini a bukhuni kok babani sengkubu abo khorjak singjuri total kheto hangke abo saiki bijaknai kubuyo to hangke abo katiri jaknai sing belai kheno kaitini kok bai basara nango te kaitini kogono kaitini kokno kilina nango te tamo male kaitini kok ongkha gathang te belai kheno active te kubu singnugo Isaiah 40:8 samrok marano khombubar babrai ongo pheba chini kaitorle chini kaitini kok thairokle mol brum brum no tongphlainai osungsani joto manai kamai thangnai pheba kaitini kok mol brum brum tongphainai kaitini kok ongkha phan gana abotei komori thangya a babani sengkubu bepak nono amjogui nai a babani sengkubu belai khano phan gana abo tongphlainai komor phlaiya singte bonugo Isaiah 55:10-11 kaitini kok ongkha belai khano active tamni hinke watei te kothor ksap nokha sakani hawo kalai phaioi te aro kipili thangpiya phia hano kosom rioi busli rokno bumuk pe riwo te sanai rokno busului te sanai rokni bagi samung riwo nokha sakani kothor te watei klaimase kipili thangya abo samung sawi thango hangke boni samungno bo khlai pai hangke a kaitini bukuni ko gokhormani abo bahai ke kipli thangpinai samung sayawi kaitini musungma bosari uise thangnai kaitini ko ahino hawa klainaya singjora jora kothama ga hampir khangke bo khase khanalia kaitini ko sasini chai bo busi busi lia hene sing khabayo phia bible srai ke saw kaitini ko gokhor kangke abo ahino tuyo klai thangya hawa klai thangya boni samuno bo khlai phayo sing saimanya hipano kaitor boni kok thai bai samung khlai payo bo poito khlai kangke a kokno bono katri nai pheba poito khlaili hangke a kokno bono majra ber nai kaitini kok magana thangya tolaw sing nugo ani bukhungni okhorma kok thairok bo abo tuino ongnai abo nangya te buksa ongoi ani thani kipili sokpai gelak tamokhe ang khlaina musung tuino abo khlai pai nai te ang khlaina bagai rohorma rokno khlai hamsari nai naidi kaitini kok jepru okhoro kaitini musung matuino o kok khlai phainai te kipili phaya samung nai oi kipili phaya ni sawo ningang tini bisike se kiriti kaitini kokno khana na boni kokno singbo khawsop na singjora jora kaitini kokno saknang jagi abo batamung na ni keba kaitor boni samung bo khlai phai ni sawo sing tiren simi kaitini kokno tuite bo kiriti siring layan khana layan obongkha pholani samu te sing nugo Acts chapter 2:37 boro gobono khanawi bkha nangjak baikha hake pitor bai te song horokno haihini singkha tahurok sing tamo khlainai naidi kaitini kok jefru sajakha kebangma borono bkhaw yorjakha ni so obongkha kaitini kok belai kubu kebangma sumsok gnang rok kaitini kok khanawi yorjago sing bo jaga bo thayo basai tong saimano hanbagai kaitini kok ongkha babaini sengkubu phari sengtino suksorano khana laisiwano buskango singa haino hai a pergamus mothani kok protonyo silmai thanglai pinai kaitor norok jotono hamari khlaitun amen